zaj dab neeg ntev ntev qub qub los lawm, xyov nws twb dhau los lawm pes tsawg txheej pes tsawg tiam lawm nawb. Nws yog ib txoj dab neeg hais tias no, vim koj tsis nco lus cog tseg koj thiaj li mus muaj tus tshiab. Ho nyob ntawm li ntawm kuv ces nim nco ntsoov wb tej lus cog cia es kuv thiaj li tsis mus thawj thiab. Ntev ntev xyoo dhau los lawm, ntshe nws twb dhau los mus lawm xyov puas tsawg no phav xyoo lawm los, thiab xyov nws dhau los lawm puas tsawg tiam. Thaum ntawd kuv nyob rau ib lub zos, lub zos ntawd yog nyob puag saum ib lub roob, yog ib lub ncov roob. Tag nrho sab tid sab tid nws niam muaj roob muaj hav tag nrho. Lub roob no ces lawv twb muab ua tiaj tiaj, lawv twb muab ua tsev rau neeg nyob lawm na. Ces peb nyob ntawm lub roob ntawd, nyob nyob ua cas muaj ib hnub lawv hais rau kuv hais tias, koj sim ntsia seb lub tsev tid muaj ib yim neeg nyuam qhuav khiav los nyob tshiab, nws thiab nws tus poj niam lawv los nyob rau sab tid tiag. Ua cas kuv ntsia kiag mus na ua cas nim yog koj, koj twb mus muaj cuab muaj yig. Es ntawd kuv thaum kuv pom dheev koj ces kuv niam tias, ua, tus txiv neej ntawd nim yog tus kuv tau nrog nws cog lus 300 lub xyoo dhau los hais tias wb yuav ua wb rooj tshoob, cas hnub no es nws nim mus muaj nws ib tug, koj nim mus ua koj lub neej luag ntxhi luag lub koj tus poj koj tus sev, es koj nim tsis nco qab txog kuv li lawm. Koj tsis nco qab txog kuv li, kuv nim muab koj ntsia mus ntsia los niaj hnub nyob ua ke, pom koj nim nrog koj tus poj tus sev ua ke luag ntxhawv ntxhi, koj twb tsis paub hais tias mob kuv lub siab lub ntsws, lub siab lub ntsws quaj dhi. Nim xav zoj hais tias ua cas koj tsis nco qab txog wb tej lus cog tseg lawm los cas koj nim ho mus muaj koj ib tug hlub sawv nraim ntawm koj ib sab. Txawm tias peb nyob koom zej koom zos xwb los peb nim ntaus kev phooj ywg zoo zoo. Kuv twb tsis qhia rau koj paub hais tias koj yog kuv tus me qub swm nraug 300 lub xyoo dhau los, es wb niam tau ua nkauj ua nraug zoo zoo es tsis sib tau, es kuv niam tos rawv koj, tiam sis koj tsis nco qab txog kuv lawm, koj thiaj li mus muaj koj ib lub neej nrog tus neeg koj hlub hlub es nim ua ke nraim. Ces nyob nyob muaj ib hnub kuv txawm, xyov thaum ntawd yog koj thiab koj tus poj niam neb tseem mus dab tsi no, ces ua cas kuv nim tsis yog hais tias nrog nej taug kev ho kuv nim ya puag saum ib nta ntuj xwb. Kuv ya ib nta ntuj xwb, nej nim lug lub pas dej tuaj mus ho kuv nim ya hla lub pas dej rau sab tid. Ces thaum ntawd ces neb tseem tuaj ntsib kiag kuv ces neb tseem hais tias kuv tuaj dab tsi ua cas kuv ho tsis tos nej es peb tuaj ua ke. Kuv hais tias o, twb yog hais tias kuv lub tooj npab dam lawm. Kuv lub tooj npab ntawd mas yog lub puag thaum ub uas koj muab rau kuv na. Nws yog ib lub tooj npab uas khaws tej lus cog cia tej lus cog tseg koj muab rau kuv, ces kuv yeej tseem khaws los txog tav ntuj ntawd. Ces no kuv hais rau koj hais tias twb yog kuv lub tooj npab dam lawm, kuv coj tuaj mus rau lawv kho xwb. Tab sis mas lawv kho tsis laib vim hais tias nws pawv ib qho lawm ces lawv kho tsis laib. Es koj tseem hais rau kuv tias, o, koj tus poj niam lub los kuj dam lawm thiab tiag, ces yog kuv kam no ces cia muab koj tus poj niam lub coj los mus kho rau kuv lub. Tiam sis koj tus poj niam nws tsis kam na, ua rau kuv chim siab ces ua cas thaum ntawd na kuv cia li lub ntsej muag cia li hloov kiag ces kuv thiaj li paub hais tias, o, kuv tsis yog neeg li nej lawm lauj, yog kuv lub ntsej muag cia li hloov kiag. Mus txog txog ces kuv tseem quaj tseem qw na ces kuv thiaj tias, u, kuv yuav tsum tau control kuv tus kheej tsam me pliag koj tus poj niam paub, rau qhov koj tus poj niam mas nws yeej yog ib tug neeg heev thiab na. Ces no kuv control kiag kuv tus kheej tab sis mas koj tus poj niam ho tig kiag los pom ces koj tus poj niam hais tias, ua yog, nws yog dab xwb os no rau kuv na yom. Ces thaum ntawd kuv cia li quaj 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 ces kuv cia li muab koj txhom kiag pais lawm. Ces koj tus poj niam mus hu neeg tuaj muab peb cov neeg caum tua. Tiam sis mas lawv tua tsis tau peb vim hais tias peb twb tsis yog tib neeg los tau peb puas tawm lub xyoo lawm ces peb kuj muaj txuj muaj ci lawm thiab. Ces koj tus poj niam txawm hu cov tib neeg tuaj muab kuv cov neeg caum tua ces nce ntoo los ces kuv cov neeg thiaj li muab koj cov tib neeg txhom, rau qhov hais tias cov nrog kuv ntawd ces nws yeej muaj ib tug yawg laus thiab muaj ib co me nyuam tub thiab me nyuam yaus nrog kuv tib si os, ces nej muab peb caum ces chim kuv siab ces kuv thiaj muab koj coj mus khi ces kuv thiaj li txhom tau koj tus poj niam los txog ces kuv thiaj hais rau koj tias seb koj yuav xaiv leej twg ntawm kuv thiab koj tus poj niam na yom, koj yuav xaiv leej twg no ces koj txawm hais tias koj yuav xaiv koj tus poj niam no ces koj txawm nyob puag pem hauv dej ces koj thiaj cuam teb lub kauj toog los rau koj tus poj niam sab caj npab ces koj tus poj niam thiaj li txais tau lub kauj toog ces koj tus poj niam thiaj coj lub kauj toog. Ces thaum ntawd mas tu kuv lub siab tshaj plaws li, kuv nim quaj quaj es kuv tias no koj tsis hlub kuv ces ntshe kuv yuav ua ib siab tso koj rau tus neeg koj hlub koj nyiam. Es kuv nim quaj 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 es kuv tus rhais plaub hau na nws poob kiag rau hauv dej, kuv hais rau koj tus poj niam hais tias zaum no ces kuv yuav tso nws rau koj es koj yuav tsum hlub hlub nws yom, kuv yuav pais lawm no ces xyov koj tus poj niam nws ho tsis nyob twj ywm thiab, kuv twb pom xeeb tso koj rau nws lawm na, los nws siab tawv tawv ces nws txawm khaws kiag kuv tus rhais plaub hau hauv pas dej coj los ces nws txawm nkaug kiag kuv lub plab los ces chim kuv siab ces kuv thiaj li muab nws lub caj dab dam kiag ces nws thiaj li tuag kiag lawm. Xyov li tiag ua cas koj nim tsis nco qab koj tej lus koj cog rau kuv, tsuas yog kuv tib leeg thiaj li nco qab tej niag lus cog tseg es tsis muaj tseeb tsis muaj tiag. Tej niag lus dag lus cuav koj muab hais rau kuv es kuv nim khaws nraim. Txawm hais tias twb dhau lawm ntau xyoo los kuv nim tsis mus thawj thiab nim nyob tos koj, los txog lub sij hawm ntsib koj es koj nim tsis nco qab kuv, koj nim tsis hlub, koj nim tsis xaiv kuv, es koj nim mus xaiv luag los yog tus neeg koj hlub, koj nim hlub hlub luag rau kuv ntsia ntsoov. Ces lub sij hawm ntawd kuv thiaj li hais tias cia tso koj mus yuav tsis nco qab tej lus cog cia tej lus cog tseg, es yuav tsis tos koj ntxiv lawm. Ua tsaug uas no nej tseem los nrog kuv mloog thiab nawb.